Byenveni pour swiv Nouvel Sport. Ozordi nou konmans avek nou bann nouvel nasyonal. Windsurfing, apre 4 an ki sa parkour pa'n organize, sa lannen en group windsurfers in deside organiz lakours Mai Praslin. Gran venker sa parkour i Jacqueline Languila, ki ti vini par devan Bertrand Lablache, e enn parmi bann pli zenn partisipan, Vince Isidore, li osi i ti termin sa parkour. Esther, 15 an, parey avek Vince Isidore, pe met pare zot lavwal pour zot premye partisipasyon lakours Mai Praslin. Toulede i sorti Praslin. Anfet, mazorite bann surfers sa konpetisyon Sanmdi ti sorti Praslin, senk an tou. Mon'n train pour 2 zour. Apre, mon met pare, mas bann de lavwal. La, ozordi, sa konmanse. Pour 2 zour i ase pour... Wi. Wi, si divan i ase, oke. Ou desann bomaten, ou ki mannyer ou vwar keksoz letan ou pe vini an desandan? Divan i en pe bon, kapab ariv Praslin. Wi, wi, selman tou depan. Si divan i for, mon eseye. Si i feb, bezwen marse kanmenm. Preparasyon, ki mannyer ou mete? Train toultan, ler divan i for. Train mwan, Vince, parey fer koze la, toultan nou train. Di bomaten divan ti vreman feb, la, ou a dir divan i mont en bon pe. Zisteman, bon. Sa lakours Mai Praslin i enn ki'n absante lo progranm depi dernyen 2014, e letan pour bann surfers met ater ti 57 minit 51.62 segonn, letan mete par Stephen Stravens ki ti absan dan sa enn parkour. Sorti laba pour vini. Deor, deor i annan divan. 11h40, zis en pti pe an deor FAR, se la ki bann partisipan ti pou konnen si sa letan ti pou amelyore. Ti en pe difisil pour dir lefet ki divan ti pe tonbe detanzantan. E wi, lo laliny depar, sa ki ti ganny li byen ti absoliman bezwen kontinyen parey konmanse, devan Bertrand Lablache e Jacqueline Laguila, zot ti'n byen kale avek sa divan ki ti'n donn zot lelan. Kanta lezot, pa ti pran bokou letan pour rat sa divan, lefet ki zot ti'n sanz zot direksyon. Veteran parey Danny Gertrude ti'n konmans rankontre problenm. E dan sa lakours, pour nonmen apard Lablache, Laguila e Gertrude, ti osi Pierre Walter Steiner, Mervyn Edmond, Vince Isidore e Joshua Esther. Lakours ti'n konmanse, wi, me divan ti'n fini vin problenm pour sa bann surfers, menm ki zot annan leksperyans, si napa sa kalite divan demande pour en tel parkour, lakours pa vin enteresan. Toudmenm, avek perseverans, sa ki'n kapab i reisi fer li 2 zerdtan 26 minit 42 segonn, ti letan Jacqueline Laguila. Laguila i fini devan Bertrand Lablache, Lablache ti fini dan 2 zerdtan 27 minit 09 segonn. Konmansman i pa ti mal. Divan ti en pti pe light, me selman an desandan mon lead race ziska apepre Mare Mel, mon tousel, apre Bertrand catch up, apre divan in tonm en pti git, me nou'n pri deryer kouzin, preski 50 minit nou'n perdi deryer kouzin. Ou ti pe ekspekte pour gannyen? Non. Mon ti anvi give up, me selman mwan Bertrand pa give up. Mon pa give up. Eski ou krwar i devret annan ankor konpetisyon pandan bann lannen? Mai Praslin devret annan konpetisyon ankor. Nou, nou'n sey prouv en pwen pour nou sey kas rikord, me selman i pa'n leka, me selman rikord i fasil kase. Lakours parey ou war, ti very light, sirtou Mahé. Nou ti krwar nou pou kas rikord, akoz ler nou'n kit Mare Mel ti zis 13 minit lo nou mont. Savedir ler ou gete nou ti pou fer dan bann 40, 45 minit. Be apre en hit and miss, nou'n la, nou pa bouz ditou, nou pa'n give up, nou'n vini dousman, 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 mon ti devan. Ziska la dan brizan, mon war Jacqueline ganny en divan, well, li pli leze ki mwan, in ale. By the time mon realize, in fini tro tar. Savedir ou'n ganny bate, nou kapab dir, lo laliny. Lo laliny. Selman mon happy the fact ki nou'n kapab refer may Praslin ankor. So, next year, nou pe plan anmenn Eropeen. So, a fer li pli big. Hopefully, nou a get bann sponsors. Selman i domaz, mon ti anvi mon dezenn i fini, be selman zanmen zot pou fini ek sa letan. Tro tough. Selman mon felisit Jacquelin pour son performance. Par kont, zenn Vince Isidore ti montre sa determinasyon, termin sa parkour, son letan 5 erdtan 46 minit 05 segonn. Se son manman ki ti resevwar son pri. Mon war li in oke mwan, eksepte kondisyon meteo in let nou down. Lo konmansman bomaten nou'n konmanse byen, zoli divan. Bann marmay ti pe clock between 21 to 28 knots. So nou ti ekspekte pour dir nou pou ariv ase vit isi. Me dan milye semen, apre Mamel, i pas en gren lapli. E normalman, letan i pas gren lapli, either ou annan divan apre, ouswa ou napa. E unfortunately, sa voyaz nou ti napa divan apre lapli. E marmay in struggle. Me selman ki byen, se ki zot annan sa determinasyon pour zot kapab fini. Lannen prosenn, nou'n koze avek bann windsurfers e probableman nou pou ganny bann kitesurfers osi. Se ki nou pou fer Mahé Praslin, me selman an menm tan, nou pou fer bann lezot race slalom. So, si nou envit bann etranze pour vini, zot kapab, si an ka divan pa bon, be selman nou ava ganny dan lasemenn pour nou kapab fer bann lezot race. Akoz i pa vo lapenn osi, en dimoun i sorti kot li, pey en tiket, i vini, apre napa divan, zis pour en race. So, we need to add up something avek sa race. Nou kontinyen bilten sport avek volleyball, kot lekip Premium Spikers in repran ankor tit Lig Premye Divizyon apre ki sa dernyen 2 an sa tit ti'n al pour lekip Swim Blue ki nepli egziste. Spikers, Sanmdi, ti zot setyenm viktwar dan wit rankont, zot annan 22 pwen. Viktwar Spikers ti kont Beau Vallon. Pour Premium Spikers ki pe zwe an blan, tit lig i deza avek zot, rival pli pros Neo Boys ti'n deza perdi trwa fwa. Alor lespwar Beau Vallon pour kapab fini dan dezyenm pozisyon la, Spikers li annan 19 pwen. Neo Boys zot dan dezyenm pozisyon, zot annan 16 pwen, zot in deza perdi trwa fwa, e Beau Vallon 15. Donk ti enportan ki Beau Vallon i pase devan Premium Spikers, fodre 3 lo 0 pour sa lekip an zonn kapab fini dan sa dezyenm pozisyon. Pour sa lekip an blan, zot pa ti anvi ki Beau Vallon i gat en pti pe zot selebrasyon. An plis ki sa, zot pe mazinen ki 2019 i zot lannen dan volleyball, la lo depar Swim Blue. En premye set dir menm, 15 lo 14, se ti en volleyball avek prekosyon lo lapar Premium Spikers. Pour Beau Vallon, konmans lans zot bann zwer ki fodre dir ti byen, parski i zot lespwar, e en serten letan pa ti pe mal debrouye. En premye set kot ti kapab al nenport kote, volleyball ti la, ti annan sa kalite, me Spikers i reste touzour devan 21-18. Beau Vallon kontinyen pouse, me se ti sa lekip an blan ki zis arive pour dir dernyen mo dan sa rankont la, dan sa premye set la, Premium Spikers i ale pour pran 25-22 pour fer skor 1 lo 0. E ler ki Premium Spikers i mont en pe dan zot zwe, dan lot kote, fors Beau Vallon fer bokou fot, en dezyenm set ki la sa lekip an blan i pran kontrol total. Sa lekip Beau Vallon pa kapab trouv performans premye set, zot ganny kit deryer la konpletman, 17 lo 7. Premium Spikers ti pe fer en zwe ekselan, ki fodre dir la, tou departman ti pe byen marse, se zot ki annan kontrol. Tre pe pour Beau Vallon kapab dir fer la dan sa dezyenm set. Alor Spikers i ale gard byen zot dominasyon, e la pa ti drol pour vwar zot pran sa dezyenm set, 25-15, ti'n ariv 2 lo 0. Pour Premium Spikers ganny sa trwazyenm set, sa ti pli sir ki Beau Vallon ganny li. Me dan lot kote, sa lekip Beau Vallon ti konnen ki zot dernyen sans, si zot pe mazin retourn dan sa rankont, alor bliy en pti pe sa ki'n pase dan de set oparavan. esey zwe volleyball avek bi ki zot kapab anpes Premium Spikers lo en skor 16 lo 15, vedir la sa rankont ti enn tre pros e dan lespri Beau Vallon a tou pri zot pou bezwen kapab pran sa trwazyenm set, sirtou ler skor i egal 21 partou. La pou menm ale ziska 22 partou, enn ler ou ti a krwar se Beau Vallon ki pou pran, dan lot kote osi ou ti a krwar se Premium Spikers ki keksoz i pou zot. E ler ki Beau Vallon i zis perdi en pti pe konsantrasyon, 23, 22, zot regroupe avek bi ki zot ti kapab repran. Spikers, zot ti annan pou zis gard en pti pe konsantrasyon, reste byen dan zwe, la se zot ki en pti pe byen pou zot kapab fer skor ariv 24, 23. E ler lo servis veteran Jean-Paul Lepati, ase byen pou sa lekip Premium Spikers, vedir la Beau Vallon i tonbe dan sa trwazyenm set, zot perdi 23, 25. Nou'n travay vreman, vreman dir, Georges, en, vreman dir, e nou ti pe ekspekte sa, kot ti pe vini, e parey dan lepase, nou annan bann lezot tim ki'n dominen, me selman nou Spikers, touzour nou annan lafors dan volleyball, be it sanpyon, be it vis sanpyon, me selman nou touzour la. E ozordi mon vreman kontan, mon bann zwer in display en volleyball ase byen, byen, pa tou kou, par letap, ki ti ase fantastik pour spektater, pour volleyball li menm. Anfen, mon krwar personnelman lekip i montre bokou progre. I mean, ler nou get Beau Vallon, mannyer ti konmans lannen, nou pa ni ti konnen ti annan en lekip, e nou fer nou dezyenm defet la, e malerezman nou sorti trwazyenm, me mon krwar tou match ti en bon match, ti enteresan, senpleman petet i mank en pe leksperyans dan nou par pour nou, bann letan ki nou kapab petet pran bann desizyon en pe sever pour nou kapab pran kontrol lekip, me nou senpleman pa'n azir dan fason, e Spikers i ti anvi gannyen akoz, I mean, en sanpyon i bezwen fer sir son dernyen match ki i gannyen, i gannyen. I fer bon, i zoli match, mon felisit zot pour sa lanbyans ki zot in anvi zwe avek, e mon krwar i fer spektater osi kontan. Avek depar Swim Blue, aprezan Premium Spikers i repran zot lafors dan volleyball, e la, vedir kit sa lager pros menm, batay dir avek Neo Boys, osi byen ki Beau Vallon. Anfen, mon pa le fer bokou komanter lo depar Swim Blue, mon krwar petet apre Swim Blue in ale, i ti annan kantite zwer ki ti lib, me selman zot pa'n zanmen kapab antre dan lekip deswit pour li kapab konmans fonksyonnen, pour les volleyball kontinyen fonksyonnen. Me selman depar Swim Blue in senpleman retir sa dominasyon kot ti annan tou bann zwer kle kot li, e larestan zwer ti bann larestan bout zwer. La mon war pour volleyball, at least i annan en pe konpetitiv dan premye, dezyenm e trwazyenm tim, nou pe compete ek kanmarad, alors volleyball petet i ava en diferans. Wi, Swim Blue ti en lekip ki ti annan bokou bann eleman ladan. E Spikers touzour ti la. E nou bann zwer menm ki ti fer Spikers fors ki'n al ek Swim Blue, me la zot in retourn back kot The Spikers e zot in vin met en zefor e definitivman nou war nou sanpyon ozordi. Yeah. Zisteman, sanpyon, en pti pe kwa? Well, pour nou, konnen ler ou gete ou nivo zwe ki ou zwe avek bann serten bann tim, i annan en pe dekalaz, Georges, en, sa ki enportan. E parey nou pe gete 3-0. I pa vedir ki mon satisfe 3-0. E menm bann zwer pa tro satisfe akoz i annan bann letap dan game kot nou tonbe. E sa ki enportan pour nou sot la lo lot nivo. Akoz nou, si nou pe target IOCC, sa nou bann priyorite. So, avek nou bann zwer ki la, travay dir i pou enportan. E dan foutbol, demen aksyon i repran, e la pou annan en match Sepel Premier League ant Okap e lekip Pralinwa Côte d'Or, match ki pou zwe apartir 5h30 lo Stad Linite. Menm nou alafen nouvel sport pour ozordi, ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ou ki'n swiv e pa bliye gard ou randevou avek nou lekip ankor enn fwa demen.